Cio hai maw, hi tawm hun sin cibai run lo buk sal. Tuiṭum ah kan Laitlang, kan Lairam thuthang mal takte run rel ka rak duhmi le thinlung sung a helhkam zenmi thu khat hnih te um ruangah video tawite ka run tuahnak a si. A cem tiang i run ngaisak ding ka lungawi. Video in rak thlir ṭheutu nan zapi par khalah lungawi thu sim co lo ka rak nei. Kan thu kan a sau lonak dingah kan peh cih ding i kan thei cia bangin Kawl ralhrang pawl cun kan Falam ram ta rori bat dingah hmun le hnih rori a hung so in i run nuai ciamco i ṭhenkhat cu Huibula lam ihsin kan thei cia zo bangin cipciar in kan run sim nawn lo ding i cutin Falam lamah naih cuahco in an hung so thei i, Huibula lamah kaptu nei lo le dotu nei lo in cutin Falam ram an hun thleng vivo thei. Cule Falam ram sung Falam khuapi an naih cuahco hnu kan Chin hriamkai pawlkom in nasa tein an hun do i donak nasa tein nitin tein a run suak. Cule Kawl ralhrang pawl cun vanzam thawn he chei tiin bom a sawm tel in nitin deuhthaw a sunsun zanzan in bom thlak ciamco i Pathian zaangfahnak le Pathian lamhruainak in mipi cu tuisun tuni tiang an him khawm le an himdam a si timi te thuthang kan hun theimi a si, lungawi za zet si. Cu rualrual in Chin hriamkai pawlkom pawl in SAC Kawl ralhrang pawl hriamhrei ziangmawzat an run lak suak vivo thei lawng si loin mipum awmang tawk zet an thianfai vivo thei. Cule hriamtuar tla awm tawk zet an um phah ti thuthang tuisun tuni tiang kan run theimi a si. Cule Kawl ralhrang pawl dung an kir vivo i a dung an sip vivo, Chin hriamkai pawlkom pawl in an nam suak vivo thei ti tiang thuthang kan run donmi a si. Khua ṭhenkhat Falam kiangnai khua pawl cu ralkian dingah hmun ṭhenkhat ah Hakha khuapi lamah a si lo le hmun dangdang ah ralkian in vak dingah le tawivak dingah an tum nain Chin hriamkai pawlkom pawl in a ṭul lo ding, tlansuak cu ṭul lem lo ding tiin kham awknak le thucah awknak tla an run nei thei ti thuthang kan run theimi hi thin a nuam za zet te, lungawi za zet si. Cule ṭhenkhat pawl cu kan rak thei cia bangin Varung lam ihsin, Taingen lam ihsin hung so in Varung lamah, cutin Ngawnram lamah an pan i cutin hmaisa video pawl tla kha kan run sim rero zo i Bualkhua, Phaizual, Khuangmual lam an fan kual ciamco i tuisun tuni tiang an siatsuahmi le inn lo an ṭhiatbalmi pawl tampi mipi lam hnen ihsin thuthang kan run thei dan ahcun vok le ar, saṭil, sumzuat pawl tla an tuar phah nasa. Ar tla cu a cem verver tlukin an kap that ṭhut thlu i cule sungah an zun ek tiang tla maw ṭong mawi lo si nain cutin thau in fihnung zet zetin le tenum za zetin an cangvai ciamco tiin thuthang kan run thei si. Cule SAC Kawl ralhrang pawl hi Bualkhua khua an lan ṭheh hnu tu hi kar khat ni nga lai a hung rei zo i Simram lam pan in cutin lam fate zawh in, zin fate zawh in an hung suak i an pok suak i cutin run ral ti khat lam run lan thei hrih loin himi Ngawnram sungah an tang lai, hmun an khuar lai ti thuthang kan run theimi a si. Himi ah lungawi za pakhat ve thlung cu himi SAC Kawl ralhrang pawl hi anmah nitinmi le an tumtahmi vekin khua le ram pawl an fan suak thei lo i an lan suak thei lo tikah tu hi anmah Kawl ralhrang pawl lala in vanzam thawn he cheih tiin mani le tuihsun ni lam tiang tla kha a hawl nasa ti si. Cule ziangti zawngin an cangvai i ziangtik hmunah, khuitawk hmunah hmun an khuar, khuitawk cia ti cu rel theih a si cia lo i tuihsun tuni tiang thu kan rak theihmi te ahcun kan Chin hriamkai pawlkom pawl in khuatawk hmun i run ral Ngawnram sung an rak hmunkhuarnak hmunah tuini lam tla kah awknak a rak suak ti thuthang kan run thei i ziangti tiang an kah awk i hliam tuar awk le nun liam te an um maw ti tiang kha cu fumfe in thuthang cu kan rak theih ban hrih lo si. Kan theih ban cin kha cu SAC Kawl ralhrang pawl an tlan hlo ruangah anmah vanzam lala in nasa tein hmun le tin ah ram sungah fan kual in an hawl ciamco tiin thuthang kan run theimi pawl a si. Tuni tiang ahcun run ral an lan thei hrih lo i Chin hriamkai pawlkom pawl ti thei tawk in an do ko, an kham ko. Tuihsun tuni lam tla kah awknak a rak suak ti tiang tuini ah thuthang neta bik kan run theihmi pawl tla a si. Cule thinlung sungah phatte helhkam zetmi rak um phahmi cu ziang si ti le himi SAC Kawl ralhrang pawl cangvaihnak ah hin, himi Ngawn ram sung tuni tiang ah him ten maw, himdam ten le an nan suak thei vomi pawl tla hi, mipi thang kan run thei dan mi tete kan rak sersuak vivo a si le cu, Chin hriamkai pawl kom ṭhenkhat, CNA ralbawi lam, thuneitu lam le ralhmai nortu lam pawl in thinlung takten an kham lo i, thinlung takten an do suak hrih lo ruangah kahawknak rak suak hrih lo si ti thuthang kan run thei dan si. Himi ah mipi lam i zum dan ahcun Falam ram a si ruangah CNDF hruaitu lo le ralhmai nortu pawl i hruainak in an feh ko ti a si. Ṭhenkhat cun CNA kaihhruainak in feh a si. CNA pawl in, CNA ralkap pawl in thinlung takten kham bang sehla himi Khuangmual varung lan thei loin an kap tengteng thei dingmi dinhmun a si nain kap duh loin, mipi hnen riangri sawn ah kutdawh dil in, ei le in siseh, saṭil maw sum hnam zuatmi tete pawl an rak dil khawm vivo i, cule fangfai pawl tla an rak dil i, ei le in kan harsa si, cumi cumi in pek uh ti khan khuan an dil vivo ti kha thuthang kan run thei dan si. Cumi kha ziang ti cia in an run dil ti ciang cu fumfe cu kan rak sim thei cia lo nain thuthang kan rak thei dan cu khati tiang a si. Himi ah a poi thei zetmi pakhat a rak ummi cu mipi, himi thuthang kan rak thei dan ahcun, mipi ṭhenkhat upa tla cun, khualam i upa ṭhenkhat tla cun CNA ralbawi hnen lamah thinlung takten maw thungaithlak in simawknak le zirhawknak tla an rak nei thei tiin thuthang kan rak dong i, ziang ruangah ziang ti pawl in a rak sim an zirh awk ti tiang kha cu fumfe in kan rak sim thei lo nain hitin khuatin ah neih le siah nan rak dil i, ralhrang pawl le takin nan do lo, ralhrang pawl le thinlung takin nan kham taktak fawn si lo i, hitin an lan suak vivo thei fawn. Le khuatin ah saṭil zuatmi tete nan run lak phah vivo fawn, tiin khua ṭhenkhat upa pawl tla cun nunsimnak le simawknak, zirhawknak tla an run nei phah ti thuthang kan rak theihmi pawl tla si. Himi ah buainak malte a run suak le pang phei maw timi te phan a um zet. Ziang ruangah ti le mipi hnen ihsin, nan ram sungah ralhrang kan rak do a si, nan ram sungah ral kan khamsak a si, ral a lut lonak dingah le mipi nan himnak dingah kan kilven a si ti zawngin, mipi hnenah sia an run khong vivo i an dil vivo mi pawl hi thinlung takten an dong, an do suak lo i thinlung takten an kham thei fawn lo a si ahcun mipi thinnattertu riangri te an si sal pang pei maw timi te phan a um zet. Mi te le thinnuam um zet mi pakhat a rak um timi kha thuthang kan don mi te sim kan rak duhmi sisehla, khatlam zawngin ṭhenkhat cun soisel zawng le relsiat zawngin tla kan run lak men thei a si nain, ram sungah hna an ṭuan a si ahcun mipi hnenah a um ang tawk cu an dil ding cu si ko. Asinain mah lawngte an dil ding mi ah aana hmang loin ti hramhram pawl kha hmang loin mipi pawl hnen ihsin sian tawkte nan pek theimi a um pei maw timi zawng ten an dil thiam a si ahcun thuṭha a si ding i, cuti si lo i aana hmangin le hramhram thu hmangin mipi hnenah sia an run dil vivo i an khong vivo ding a si ahcun, himi hnaṭuan tlangnak le pawlkom kan ṭuan tlangnak ah in ṭhekdarhtu le huat awknak le ral awknak tla a run suak phah vivo sawn pei maw timi te phan a um ruangah, thuthang kan run thei dan mi tete le a si dan te ram sung cangvaih dan tete le kan hriamkai ṭhenkhat pawl i cangvaih dan tete kan run relnak men a rak si. Ngaitu lam khat in thinlung kau zetin run ngai in, khuaruah thiam cio ding khalah zaangfah run dil phah in tunia thuthang malte kan run theimi lo hlawm kan rak duhmi si. Thlirtu nan zapi parah ka lungawi, nan zaten sun ṭha zan ṭha le.